Hola, ¿qué tal mi gente? Por aquí Sheneco trayéndote una reacción más este domingo. Espero que la hayan pasado súper bien, señores. Este domingo ha sido para mí tranquilo, relajado. Y dije, déjame hacer una reacción de la gran final de Perú. Así que vamos a ver a los Dávila interpretando la canción Así se goza. Así que vamos allá, mi gente. Y ya tú, chao. Cristian. Yo soy, puedo quitarle a cualquiera que la tenga. Pues yo soy, puedo quitarle a cualquiera que la tenga. ¡Me encanta! ¡Qué bonito, señores! ¡Qué ritmo que uno se lo goza! Mira cómo yo estoy aquí gozando con esta canción. Un ritmo bien peruano, señores. Un ritmo que te hace sí o sí bailar. ¡Vámonos! Bien. Enséñame a ser feliz porque infeliz yo he nacido. Enséñame a ser feliz porque infeliz yo he nacido. Me gusta la voz del señor. Les digo, es primera vez que escucho a este señor cantando y a su hijo, porque no he hecho reacciones de ello, pero de verdad que por lo que lo estoy escuchando por primera vez suenan genial, señores. Muy bonito. Me gusta. El moro de Galicanto falsea. No hay amor que dure mucho por más constante que sea. No hay amor que dure mucho por más constante que sea. ¡Qué rico! ¡Vámonos! Eso, eso, vámonos, vámonos, eso, eso. Esta noche, como dice que no se goza, que no se goza, que no se goza. Como dice que no se goza, que no se goza, que no se goza. Yo gozo mejor que el dueño. Ay, ay, ay. Yo gozo mejor que el dueño. Oye, esta canción está demasiado buena, señores. Les recomiendo esta canción a Sohela. Porque usted, Sohela, que me está viendo. Sohela es mi mamá, que está ahí en República Dominicana. Mi madre bella le gusta bailar, pero full, señores. Corre el agua debajo de los almendros. Así correrá mi amor. No digo que mi papá baila, porque en verdad a mi papá no le gusta, pero para nada. Así que también te mando un saludo, padre hermoso. Si tuvieran malas lenguas, qué bonito. Corre el agua debajo de los almendros. Así correría mi amor. Si tuvieran malas lenguas. ¡Vámonos! Señores, Perú está rompiendo ya a nivel mundial. Muchos artistas que se están dando a conocer poco a poco. La cultura peruana, mira que participó esta chica en Miss Universo, participó, y eso hace que poco a poco las personas de otros países vayan conociendo a Perú, porque créanme que hay muchos países que no conocen la cultura peruana. Yo sí la conozco, entonces por eso se lo digo. Amor, si no hubieran malas lenguas. ¡Bravo! Los Dávila y Cristian Jaipel en esa gran final. Muy bien. Maravilloso, espectacular, señores. Esta canción fue una tremenda gozadera. Déjame ahí en los comentarios, señores, si tú quieres que yo siga
reaccionando a pesar que hoy es la gran final. Porque en verdad, ahorita yo no sé si estos señores ganaron o siguen todavía con esa cuestión de hoy elegir el ganador. Déjamelo ahí en los comentarios. Así que ya tú, Chávez.